mae myfyrwyr Cymru yn parasite ni ddim gadw ei gwlau heblaw am sesh. Ond, mae y lle wedi herio 16 stiwdant o 4 prifysgol i gystadlu mewn 6 gêm feddyliol a chorfforol. Hyd yn hyn genod Caerdydd sydd ar y blaen, ond mae yna ddipyn i wneud cyn fedrwn nhw alw eu hunan yn bencampwyr y Rhyng-golympics. Y sialens gyntaf heddiw ydy footsgolf neu golf droed yn St Mary's Morgannwg. 4 pêl-droed, 9 twll ac 8 stiwdant hungover. Mae'r gêm yn cael ei chwarae yn union fel golf go iawn, heb yr offer drud. Tasg ein tîmau ni fydd taro pêl tuag at y fflagiau ymhen arall y cwrs mwyn ei chael yn y twll yn y nifer lleia o shots. Mae'r tîmau heddiw wedi gorfod dewis y 2 gorau yn ei mysg i gymeryd rhan yn y dasg. O'n i'n chwarae i'r tîm yr Wythgrug fel am tua 10 mlynedd, felly dwi efo lot o fel experience yn pêl-droed. Dwi'n rili poeni am y tîm eraill, sam llawer o siap yn y chwaith. Dwi'n chwarae tîm prifysgol, wedi capten tîm prifysgol. Yn anffodus, dwi'n meddwl bod Wrexham yn mynd i wneud yn dda, a mae fy enemy fi fwyaf, sef Aled, yn mynd i fod yn rili da. Dwi'n meddwl bod yna lot o siap ar aper. Na. Cael gynnad o, a oedd hogan fach o ddod. Ie, dydy ddim yn hawdd efo sgidiau daladar. I had trainers, but they broke. So these are the next best things I had for playing football in. Na, di Converse yn helpu, ti angen sgidiau addas. Da ni'n di prepario yna o gwbl, i fod yn onest. Da ni jyst yn mynd i fynd efo fo, mae hynna fwy o hwyl. Sy'n un o'n un dda am pêl-droed y gwbl. Dwi ddim yn aderus iawn, ond dwi'n gobeithio byddwn ni'n yn curo merched o leia. Dwi'n nabod tad Gareth Bale. Wel na, jyst yn caretaker ysgol gynradd fi, so... Oh yeah, besties. Fi a Frank, friends for life. Mae'r twll cynta yn par 4 efo dyn bach melyn yn y canol i wneud pethau'n anodd. Ag offa nhw. I rai sydd ddim yn gwybod par ydy'r nifer o shots ddylsai twll gymeryd i'w gwblhau. Ddylsa'r cwrs heddiw ddim cymeryd mwy na 32 o shots i orffan. O, efo tactics fel madwn i'n da. O, shot hosan gan Chris o fanna. A, mae ar y gwyrdd. A mae'r bel yn mynd at y twll hefyd. O, left-ar, chip, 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 chip. Oh, nice shot, Dexter, man. Really lovely work, yeah? Oh, man. Bath! I'll look at some where she. Bullshit, that. Yes! Par bastard i gyna bar o fanna. Yeah, I mean, pa. Wait, what? Oh my god! Oh shit, I was eating. Tap, tap. Ai, dar am partner. Wedi weld o'na. A Sioned nesa? Ridiculous! Saith i Fangor. Saith i Gaerdydd. Mae'n lot gwell ag o'n i wedi meddwl. Aberystwyth ar y blaen a Wrexham di dechrau poeni, ond digon o dylla i fynd. Dwi'n dweud dim dy boi. Par hawdd yma. Mae'r genod yn neud y bigger dance yma. Elain i fel y cach. Dexter o fama, chwaith bach i chi. I missed. Mae yn medru bach o bwyleg chi, ond dim Cymraeg. Da ni gwella? Embryd. Dydi par. Erbyn hyn mae Wrexham ar y blaen efo Aber a Bangor yn gydradd ail, ond be di esgus Sioned? Aled, di'r ddau. Neb arall. Ti'n rhaid fi off yn gêm, Aled. Bangor out of bounds yn fanna. Bob look. Ydy Aber yn medru wneud yn well? Techneg hollol bizar gan Dexter, ond mae o'i weld yn effeithiol. A rwan mae Wrexham yn copio. Dwi'n tro gyntaf, rymio twll chwaith, ond trydydd gwaith o'n rhywbeth y bai yn fi, ond nath o rymio, ond ddylsod wedi mynd i fewn. Sglyfedd. Mae Wrexham active yn hyderus gyda pêl-droed. Ond... Yeah, man. Wel, dydy hynny ddim yn golygu dim byd achos ti ddim yn saethu at gol, ti'n saethu at twll yn y llawr. Chris, di dallu? Dwi'n teimlo oedd y Wrexham yn rhoi fatha fake tips i ni, achos
Fo nath ddeud, mae'n eitha rolio lawr I hun, sti. Mae'n eitha rolio lawr I hun. O ia, a wedyn ni'n fatha, oce. Wedyn, nes I tap, a tham bell o gwbl. O, diawla drwg di Wrecsam. O, a mae ffom aber wedi mynd I pot. Os yw'n slwt. O, sgwtha na fech. Ia, sgitha na fiach yn wir. Ond mae Wrecsam yn fuddugol yn y golfdroed a Bangor un shot yn well na Aberystwyth. Wrecsam felly ar frig y tabl Rhyng-golympics. Hapus efo'r result yna, obviously dod yn cyntaf. Ond amlwg, da ni'n siomedig, ond da ni wedi gwneud eitha da, dwi'n meddwl. Da ni'n really hapus, da ni'n prawd. Teimladau cymysg gyda. Ni ddechrau off yn wael, a gael pedwar ni fel, wel, cymryd y storm, da ni'n gorau ddechrau siapio. Wel, y ffaith oedd Aberystwyth yn stoned yn actually Yn ôl y sôn, yn well, I fod yn onest, ie. Dwi'n addau mewn. Paid ni wît. Wel, dwi'n meddwl bod dweud o'r camera wedi helpu chi. Nes ymlaen yn y Rhyng-golympics, raffio dŵr gwyn.